Jadi di sini kita akan mereview soundgear. Soundgear seperti ini kotaknya. Oke, ini barang bukan original, barang OM ya, alias KW spare. Oke, barangnya seperti ini. Warna ada bermacam-macam. Nah, ini sampel aja. Kita hidupin. Bisa flash disk, out ya. Suara lumayan ngebas, bassnya bagus. Juga ada radionya ya. Suara bassnya. Oke, itu aja review saya. Terima kasih.